Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, zitrusa ne zirehma za Mwenyezi Mungu mtukufu juu yahanyu. Ye wizara yaheze habari za kiislamu wende na utowa kirasmi billet na visa ya uruhusu Mohamed Djohoud yadjoka wakili ye Komori harumwa ye mashindano ya uhifadhwi ye shiyo sha Mwenyezi Mungu iho pvondze. Hazi za urekebesha le pare la EGT zindjiya ndziani, nizo ngazifanyiwao no wakazi waho Mraya. Zinu nde ze mada zapanga ye taarifa habari yahatru yaho wakati unu. Ye wizara yaheze habari za kiislamu wende na utowa kirasmi billet na visa ya uruhusu Mohamed Djohoud yadjoka wakili ye Komori harumwa ye mashindano ya uhifadhwi ye shiyo sha Mwenyezi Mungu iho pvondze. Na yinu nde mashindano ya 25 ya dunia ikao yo hendelea hini mwaha. Ne mahafali yatukuziwa ne mhuu wahe idara ya hazi ya iho jumba la uraisi hudja ye mudiru jimla waheze habari za kiislamu. Mariama Ali Ridhwa na Ibrahim Mkababo waka hadhir. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. Mohamed Djohoud Mwandjiye, mnaidjana wa maha 19, yapvuha harimwa omdji wa Mwadja ya Mbude, ngudjoka wakili ye Komori harimwa omusabaka wa hifdhul Qur'an ha daraja ya dunia, udjoka ukaya iho Émirats Arabes Unis. Na yinu ndo mara ya mwando yendao harimwa mashindano hama nda yanu. Ngamdjihisi ndro, inshallah. Na udodjizikana, ngamdjo hende ndina mathilishe idaula ya Komori harumwa musabaka uwo, na udjinika tumayo kana tsena ngamdjo balia natija horedja harumwa ntsi yangu. Ye wizara yahe mahakama neze habari za kiislamu warenge jukumu ya humlipvia ye billet, wadjau wamtsashiye ye visa. Inu namna ya humsahilisha harimwa omsafara wahahe. Ye mnashioni woyi, woyi hatsungulwa harumwa musabaka wafanyishiha mwaha 2020, sha ha masikitifu ho wade kando wadjiri, kapvadja shindo fanya tartibu ka yapashiye, yashariki harumwa omusabaka wa Dubai, ye fursa iridjiliya omwaha unu, apvenge ngariomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamike taufiki, be taufiki yahe mwana woyi, yo taufiki yahatru sisi wa Komori. Omusabaka wa uhifadhwi ye Kur'ani unu, ngodjo handisa emtsa mwezi yaho mwezi wa Ramadhwani, uhundre mwezi 14. Na unu ndo musabaka wa 25, randzi wandisiwa ufanyiwa. Zentsi za Émirats Arabes Unis, wo udjimiza omusabaka unu, ha madhumuni ya utsiniye mashababi djitihadi, harimwa omuhifadhwi ye Kur'ani. Ye madhwamana wahe mitihani wende na ubaya kirasmi ombeho ye mijarada iruhusu wanazioni wandzo wafanye ye mitihani. Na hunu ye madhwamana wahe mitihani waonesa ya ukaya kapvatsi mwendjezo ntsihu harumwa ombeho e mijarada inu ikao ze ntsihu zisa zika za kifu. Habesheleya e mijarada inu ika ufanyishiha ha ndziya zahe mawasiliano ya nyumeni ya ki internet. Abdou Ali Abdallah, dhwamana wahe ONEC. Zile hazi zandisa rangu mwezi 11 ho mwezi wa janvier. Ikao lazimu zihise mwezi 12 ho mwezi wa mars. Sha wizara waengeza ntsihu za sa tsena, ngehisao mwezi 31 ho mwezi unu. Wakati lo nolu, ngaridjo djuwa rambe ukaya wandru pia rakaulinda wadjandzihe, raha kwadjadjandziha. Sha ndadi rakaulinda. Sha ye hazi yende usoni ndrondrondro, parce que kapvatsi examen tsikao yontsi pia pvasa inu, lona ntsini mwa wandru 98 harumwa 100, wandru rakaulinda wadjandzihe. Yapvo ngifasiri uka harumwa ze ntsihu mbili za baki, wandru ikao ndo wabaki, wao tsi wandru wendji, lakini hako wandru yo établissement mbili, hau ndraru, na uzaina namna iyo. Donc, ngasina uaminifu ya ukaya harumwa ze ntsihu mbili za baki zinu, wandru wontsi pia ngwadjo hundra wakati wa ushinda wadje wadjandzihe. Na usheleza ukaya pvanu ze ndrongoo zinu rirenge zihadhari zontsi pia. Zihadhari za uka zisahilishihe. Emana kabla ya uzitra ndziani, ripveha wandru harumwa ye mabavu yontsi pia, wende wakausomesa ye madhwamana heze likoli, nani za harumwa ze CPR, ye namna ya ufanya hazi inu. Yule yatsongeza ukaya ridjinika uaminifu ya ukaya kapvatsi mndru ulo na haki ya hamba ukaya katsudjuwe namna ya ufanya. Hapvo yaka riforme wandru, ile handani, ya pvili, ndo ukaya rihantsi mahala, ikao haina mnashioni, au haina likoli, ikao kwatsushinda waelewe namna ya ufanya, wadjo udjipvehe mahala niho, wende waonesiwa, wasaidiwa, izo ndrongoo zisahilishihe. Mfano hunu Ngazidja, waka ho lycée ya Moroni, ile kwamba CDS, waka wandru yapvo rangu mwezi wa janvier, hata idjo honda pvasa inu, wausaidia haina mndru ikao ngena problème. Hunu li direction des examens ya isiwa sha Ngazidja, wadja we madhwamana walo iho, wahantsi madhwamana apvo, na connexion, na ordinateur, wasahilishe wandru. Yapvo zi namna iyo, heli yafanyisha Ndzuwani, ifanyisha na wadja huna Mwali heli iyo. Donc, eka nga riwaswili e mwezi 31, ihundre ya ukaya ngapvo wandru ikao kwadjashinda wadjandziha, sha wandru ukana la hakika, ambo si ngadjo udjuwa rambe ukaya kwadjakandza wadjandziha. Karina udjuwa rifanya muhula wasaya. Parce que pvanu baadhi ya pvanu ngapvo hazi zasaya, ikao zo ngazilindao, djeto ndziani. Pvala ze examen zontsi pia, zona mihula. Pvanu imana taka ushinda rendjeze mifumo mili ila, baada ya mwezi 12, ndo uka he namna rifanyao ze travail en ligne zinu. Itsongeza pvapvunguza hazi. Ye hazi iyo kwambilwa ukaya commission ya saisie. Pvala hale, kaondo isawa pvehe mijarada ila. Harumwa ze idara za mitihani hazisiwa, uhantsiwa wandru wa saisie ze dossier zila. Donc, iyo hazi koshinda irenge mwezi wa kamili. Apvasa inu lihondoka udjandzi en ligne, donc hazi iyo kaitsi. Apvo nge apvo de mana radjuwa randjeza ze ntsu zila. Sha apvo karina udjuwa rende djumwa pvala. Ye waziri wahe ankiba na luzi Mohamed Shafi ngudjihundro harumwa ziara za hazi harumwa ye ntsi ya Maroc. Harumwa ye ziara za hazi zinu, waziri ngudjotra mhono mikataba ya mdungano harumwa wo mbasauo ye ntsi ha ajili yahe barnamaji yatrilwa ndziani ne mhuu wahe daula pvanu no mwaha wa 2030. Ko ulo mdjeni hosoni mwa ze mishirikiano mema ilo na ze ntsi zinu zo mbili baina yahe Komori ne Maroc. Ye dhwamana wahe mabahazazi yahe mashirika yatrendewa ne MODEC ne SYNACO waonana ye mfumoraru ya djana iho Moroni ili udjitamka harumwa le suala lahe ye ndege ya AB Aviation. Ye rais wahe MODEC, Bibi Siti Djauharia, baanda omkazo kifu ho monano unu hadjitamka he namna inu. Holiho e wizara yahe transport wahantsi kirasmi commission d'enquête indépendante, ikao e commission d'enquête iyo e hazi yaho ndo ubainisha ezadjiri techniquement harumwa ze ndrongoo zinu, ili wandru wadjuwe dhwamana namna zilio, hindru dhwamana yaonesiwa, ili wanikinyasiya harumwa yentsi zilazimu zifanyishihe. Baanda yapvo, enquête mali yo udjo udungwa, ni enquête ya kijustice, ya kimahakama, procureur udjo udunga yapvo, ili haregeze hukuma za lazimu, eka pvwadjiri mapoto, eka pvwadjiri foti, ha namna tsuka yontsi. Apvo nge sisi, ngariparao wandru hama nda wao, ukaya wandru ngo una waka mhawa usulihivu ya urantsi ze enquête, wandru watsi wandje pvo hari wafanye ze lazimu wafanye, ili wandru wadjuwe ze kweli, ze famille wadjuwe ze kweli zadjiri. Apvo nge risikitiha, si mashirika ya secteur privé, ne namna ya directeur de cabinet wa ministre, ikao ha handani riono kwa ministère, wabaliya mvume ikao kadjastahiki, ha handani wa suspend agrément, wabale shirika, wazele shirika litsiendelea mwa ze hazi. Hankado pvile directeur de cabinet, harengo mrongoo, hwamba kufura ndo la uso, ngwatsustahiki, harumwa daraja inu, opvanu rilio mwa ntsi hatru, ne dhwamana ikao ngeniyo. Apvo nge ngaramba ukaya kedjastahiki ya meno ya malizo, sha apvo donc, isho rambao ndo upara wandru, wandru wapoleze, waseledji, ili enquête ifanyishihe, wandru wadjuwe za lawana, heni mndru yanikiwa dhwamana yahe, heni mndru yarenge dhwamana yahe. Mvamradji wahe taarifa habari yahatru, Said Abdurrahman Sharif, yakaudjulwa he shifumbu sha SEDO, hapvadi yengo ye dunia ha ajali ya uwade wa ufumandzi ye ziungo yambwao AVC, ne madziho ya mrahimlwa yendelea na ufanyishiha harumwa she isiwa sha Djumbe Fatima iho Mwali. Said Abdurrahman haka mrumishi wahe idara ya hazi yahe wilaya ya Bonovo. Chan Mohamed Elamine na Hussein Abdillahi waka hadhir. Ika nde isa ya nne za ukuu wa ifumuraru ya vudjana nde afarikiana na idunia almarhum Said Abdurrahman Sharif harumwa lidaho la dzihiro la ilapitali ya Fumbuni, baanda aremwani na i AVC. Adzalwa omwaha wa 1960 uhudjuwa Izimuhili, almarhum Said Abdurahman Sharif apara i bac yahe omwaha wa 1982, kabla ya wenda Farantsa ili yenda ufanya misomo yahe ya udju harumwa omva wa lidima. Baanda ya maha miraru ayafanya uho Farantsa, Said Abdurahman Sharif ande na uregea harumwa intsi ya Komori ha udja uvolwa zidhwamana za imudiri wa lidaho la Sifader. Aka mndru akoshuhulihana ha nguvu na uhifadhwi wa impaharo ya Mwali. Anda na utria ndziani ijanibu ikohirwa Cor Bleu omwaha 1997 ikao umuhimu wayo ndo utria urahafu mdji wa Djwaezi uke mrahafu. Arumishiha ha nguvu harumwa omva wa imaendeleo usoni na yankiba be wajau ya utamaduni wa mdji wa Mdjaezi, nena imidji ya Mwali kamili, kabla ya udja ungia harumwa omva wa kisiasa, rangu urenga mwaha 2005, ha uhandisa harumwa yezi ya Mohamed Said Fazul, ha uvolwa zidhwamana za ikomiseri wa imali. Fazul makati aka président, adja mnomme commissaire wa finance. Adja nommwa commissaire wa finance, awa rumu commissaire ya finance yo ayihendesa hata 2005, 2006. Wakadza terme ya mandat ya Fazul pvapvo. Pvapvo yaka mndru toujours wa siasa yangu pvapvo, aka mndru wa siasa, mndru wa marengweni, wo pvendza wandru, na uhadisi na wandru, na wandru. Hata 2019 pvanu, adja anommewa 2019, 2020, si djisouvenir uzuri, adja anommewa délégué chargé de la production wa ishisiwa sha Mwali na Fazul gouverneur. Mfarikiano dunia wahe usiku wa hwedjana ifanyishiha ndrongoo libwavu usoni mwa iwa Mwali, baadhwi yao ngwazionesao ha wakati ikao wambani almarhum waye arumishiha ha nguvu harumwa umsaidio wa ilidima la ishisiwa sha Mwali. Ndo ukamba mwanadamu, wasi karina udjua rongowe mba mwanadamu afariki, lazima remplacer, hema na shotsi shiwalo. Be nge rina utungu wa kweli, ya ukamba baanda mwanadamu wasoma nde na diplôme yahe, ngopvona ukamba imaarifa yahe na udjipvinga harumwa ubinadamu wahe. Ubinadamu wahe ukana nguvu swafi. Pvapvo nge ronesa amba wasi ri mrino arilawa ha udziro. Be nge rongoa amba karishidi dja wandru be ukamba wafanya zo wazaha hafanya. Karisi fanya comparaison pvapvo. Nde wonesa ya uka Said Abdurahman Sharif afarikiana na idunia ha maha 62, ha ulisha mndrumshe na wana watsanu, mengoni mwao wararu wandruwashe ne na wandru baba waili. Arumishiha harumwa janibu za kisiasa nyengi, ha uhandisa harumwa ikomiseri adhwaminishiwa imaendeleo usoni, yaani développement durable ha lugha ya kifarantsa, ne na ulanga. Akodjulihana ha lidzina la Sedu, Said Abdurahman Sharif aka mndru akoshuhulihana na iwakazi yontsi pia. Mungu namrehemu, amladze pvwema. Amina ya rabbal alamin. Ye madhwamana wahe mtondo ye malalao no muhifadhwi wo unono waho wakazi, ANAMEV, wajimiza ye mfumne inu iho Moroni mkontsi wa matangazo. Ye makswada yaho mkontsi unu waka hwenda waonese ze hazi za wapasa. Baanda pvanu wanyamilia djumwa uzima hatwi wa namna ya uwagiza ye malalao ikao katsundjia ha ndzia za kisharia. Na zinu ngazitsongeza wenyi wade zindji ngaziparihanihao harumwa yentsi. Ye madhumuni mshindzi yaho mkontsi ndo ujuza watrangazadji hadhwir ye jukumu yakarantiza ye idara ya twaifa ishuhulihanao ne malalao, yihusu wo mnyatondo rangu wema wahayo no mdjiyo hayo pvontsi dju. Ye ANAMEV ngelindwao yikane dzitso djumwa ye malalao, wo mdjo hayo, ne namna yahifadhwiwao ha ulinda le djuzo. Basi ne dhwamana ya huka lidala ulindjao harumwa entsi inu, like djema, like rahisi harumwa eranya. Sha, eka mnu wambo ngo izo nkuviro lo dala ulindjao, wono ngo zindji, malalao ngo qualité zindji. Donc, apvo ngwandzo udjuwe, apvo ngono. Ye ngalidjao ndaho, ye uluzo ndo, ye uluzo nguzo heli za ladhimu. Ye bengi yodje, izo pia ngandzo pia rizirivirilie. Leo ndjo hunu pia, ngari nikono shamba autorisation d'importation. Hale, hena mna suka nayo zika, za dala opvondze. Apvaha inu rehantsi ukaya udjo udjagiza dala opvondze nde pharmacien mba. Sisi ndo karizi ya tsindjie. Ani, hauka ngandjia, sha nandjia ndzia za haki. Sha yela mi karakara, kausona darasa wendo warenge makarto udjo huza, yo apvaha hisa izia. Bavuni mwaho utundi wahe malalao, ye Anamev yo ushuhulihaniha no wakazi wahutadjiyao msafara ha utsaha dzihiro. Wandru wandru watsahe dzihiro pvondze, ambao évacuation sanitaire, wandru warishinde rikene ze données, ili runishe sirikali ridjoka wandru wendji wendao watsahe dzihiro pvondze, ngo mode fulani. Yo, rakatunda handani, ngaritunda wandru wandru Maurice. Mana nga mkataba wahe daula Maurice ne daula Komori, yokaya hena mwaha Maurice ngodjo urenga wandru 100 walona problème, wandzo wende wazihiriwa iho. Uwarenga wafanye ze traitement bure. Sha intsi, daula Komori ivote budget, assemblée, mapesa, ili walipve ze nauli za wandru wao, ho wapveha Maurice. Wo mhuzo imalalao mo ndziani no malahoni, no mwaswili hayo Komori pvotsina sharia, yinu ajali mbitsi, hosoni mwa wo unono wahe maraya. Hazinu, ye Anamev isharikiana ne la douane, ne ze idara zifanyao ye hazi inu, ha uziya wo msadjadja wahozwa ne maraya. Yala nde maelezo ya Shafau Maarufu. Mada nyindji ya taarifa habari yahatru, le jumba la utafiti no muhifadhwi ye damu yahe l'hôpital El Maarouf, hwendo na utria ndziani barnamaji ya upara owakazi djumwa hwenda watowe ye damu kabla yaho mwezi mtukufu wa Ramadhani udja waswili. Zinu handza yisheleye heni udjo ka utsaha damu, wakati uwo itsodja ihundriha kaitsu parihaniha harumwa le daho linu. Na ze hazi ngazidjo handisa rangu pvo saa 4 za tasi harumwa le daho la El Maarouf. Ye dhwamana wahe matangazo nguzioniso. Bo Muhammad, li mdjuwao apvaha isumu ya Ramadhani, si usana ri undjili ya damu, ha utsaha ridje rinike mika ngutadjio, aka yo ndziro, uka mndru yadje towe damu, ha ngutso. Ewe ngani mparauni, haku, ukaya, apvaha isumu, rangu ndo usiku wa maudu, aule ndo inu uyo, ndjo kaye utadjifu yadje towe damu, yudjo ka muhimu yadjitekeleze ho laboratoire El Maarouf. Nanyi ngamdjo kaya pvanu utowe fadja, utowe damu ngina fadja zindji. Akaya ngeruhusu mndru adjuwe groupe sanguin, groupe sanguin yahahe. Mndru adjuwe ngawo analyse ka uzo, analyse ka, ngazifanyilwa kabisa ka donneur zo udiwa. Sheka mndru ke donneur zo ka bure. Wenge djuka ndjema, ina mndru yadjitekeleze, damu yo dje isaidie, wakati yahe tsumu, ana kartsudjuwa ze accident, ze ponukwa zidjiri, yo ndziro mndru yatse tsumu, sha udja utsena, mndru ngudjo rafadja ka ngudjuwa ye ze analyse yahe. Tsi ba tsena mndru djuwa kaya pvanu, dja mndru adjiteka mndru ya damu indja ipvunguze. Yo muhimu mwana mwono ze mbwali tsungo ni mwandru ze hypertension ni zintru pia. Donc, wenge inu, taratibu yo kaya, mndru yashile yadjuwe, ila heli yaliyo, ka ngena damu indja ipvunguze. Isaidie mwananya, sha udja utsena mndru nono. Ngasina takriban ntsihu zindji pvanu ye maendesadji magari wahe le bavu la EGT ngwaona udziro wa ufanya ze hazi zahao. Zinu zidja hapvo yaka zidali zaka zabaya ye ndzia yinu zidjondjomoha. Hazinu ika wadjibu watriye barnamaji ndziani ili ulekeza ye ndzia yinu ili ye magari no wakazi wapvire ha undro. Ye wandru ikao ngwafanyao ze hazi zinu ngwashemezizao kabisa ya uka wakati udja wa uka haina mndru yarenge ze dhwamana zahahe. Badria Said Omar na Mustafa Abubakar wafanya utafiti habari. Ipare habari ya EGT hwendelea volovolo, kaitsupvirishiha emakati yanu, inu nde mana ikao owakazi wa homraya unu warenge anzma ya uwarekebesha, ili usahilisha omzungulio wahe magari no wanadamu. Tsi bahi, watawe ze ajali hapvo ikao ze ntsihu zinu wafanyishiha ajali zindji opvahanu pvanu. Na mengoni mwao, mdzima mengoni mwa wakazi wa homraya unu, naye hadjitolea ili usaidia ezana za urekebesha. Fanya accident mbili djana masihu, mimi nde wararu nendo saungamani ho déjà. C'est-à-dire, pvaka pvatrilwa mipira pvala, pvadja wandru pvala wetowa. Donc, watowa sisi releo ka pvala ipare fanyiwa. Ri déplacer ne magari ngarandzo ridje, donc, ridja ridjivurizo gamani. Zo matériel zangu za stock ntsorenga tsidjao ngarifanyo hazi. Rilindi ya 3 semaines, hata accident zandiso fanya pvandjana, riono ka inu perte yatru. Ndo wonesa uka eze dali zaka pvanu zidjusiwa ne mazofera, hapvo ikao zika zimenyeha, na idjo ka zika sababu ya ajali zindji. Rangu zapvulwa ngasina wakati mwindji emagari kayatsudjuwa upvira. Edhwamana wa homraya haonesa uka wadjuliza eidara yaheze pare, ama hata mpaka ndapvasa kwadjahundra djawabu. Tsi ndo yandamine gendarmerie brigade routière, rende ho service de mine. Adjoint wa directeur, harudungana ridja pvanu, ridja ripvimi pvanu, wafanya ye plan wamba ngwendao, riwalinde. Ribaki rangu ila, c'était 10 heures hata jusqu'à 3 heures. Mi ne gendarmerie pvanu, ila nde zahe jeudi, karidja waona. Risho le vendredi, tsiredjei ho direction, tsire tsiwambia kayi pvala dje. Pvala ngasi pvala hata na pvasa. Ila ngiona risque ilo ndziro. Non, apvo ngaridjao, apvo t'inquiète pas, dans 1 heure de temps. Pviri ridja zatru. Ribaki hata rirendeha samedi, tsende tsiparisa directeur général. Pvwana ndapvo tsapva pvala dje. Namrambiye zidzima, eka kamna ushinda, ngaridjo renga ze ndrongoo ame. Parce que pvanu, zinu zahatru sontsi. Amba, non, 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 t'inquiète pas. Ngaridjo ufanya ze habari izo. Tsidjuha ndamina équipe, tsamba narirohe. Haina pvanu pvo ndjia hata rirenge peni. Ngasi ho ndziani directeur mbaye, wende mwinyi mraya. Simpara nde mbaba ho mraya. Hashiye appel hamba namdje basi matériel ngaminazo. Namdje mrenge rifanye hazi. Sasa. Kutsudjuwa ya uka rangu ye magari yatso upvira pvanu, omsadjadja wahe magari uzidi hapvo yaka, endziya ngiyo ndzima bahi. Sport, le kungumanyo la umoja wahe mazama ya sport ya Komori, COSIC, wajimiza omkontsi wa mwaha wahao hadhwiri ne mazama ya sport yahe ntsi. Warenga funvu waeleshewa heli ze hazi zaho mwaha zapvira, harumwa womva waheze swarafa. Ye raisi wahe le kungumanyo linu, Ibrahim Mze Mohamed, haonesa ukweli ukaya ze tabu ngizo ha windji harumwa le daho, ama ngiyo wajibu wa uladhimu haina mndru yarenge ze dhwamana zahe. Na hunu milioni 22 ndo mapesa ikao ngwazifikiriu hudja wazitriye ndziani ili uswarifu ze swarafa zaho mwaha wa 2022. Swadri Said na Mlemengu Yasin waka hadhiri. Imakswada ya umonano unu ya jumlisa ya makungumanyo ya sport ya intsi, ndo hwelesha yatru zihazi za umwaha 2021, ye namna kaudi zafanyishiha harumwa mkabala wa zimali, na zini hazi zafanywa na shirika la utsatu liwonese uwandilifu ulo na iCOSIC. Na ye namna kaudi likatiba la mwaha laonesa, laandrisa tarehi 1 ya umwezi wa janvier, uwaswili tarehi 30 ya umwezi wa desambru mwaha 2021, hunu iCOSIC irumia kiasi ya milioni 108 harumwa zihazi mbali na mbali kaudi wakazitria ndziani. Na umwaha unu, hezi barnamaji namna kaudi zilio, ni namna kaudi siasa ya hentsi wa umoja na urais wa iCOSIC, hunu waono afdhwali ya uhentsi kiasi ya milioni 220 fedha ya shikomori, ili ije gabili mhima ya isport olympique ha daraja ya intsi. Toka hale, itsoka ukande mapesa rundrao pvondze basi. Yala rambao ndeze subventions zahe Comité International Olympique. Sha unu mwaha mimi tsiwambio uka nge lazimu urendjeze. Hindri, ili tsi ndao tsi watsoka ndjeze mapesa, sha mapesa kwanga djola mwatsi djuvalo, ili rihundre msaada. Donc, sisi ngasina projet. Ikao ye projet ngandzo ifinansewa, sha financement national, sha tsi financement international. Donc, de mana kwe budget leo yendjeza. Au lieu de 85 millions, on est passé jusqu'à 200. Parce qu'on a estimé uka il y aura déjà un zaratsaye, harumwa ma sponsor, ne daula, à peu près 100 millions, ili rishinde ripveuso, zendru ika ulu radjwandza rifanye. Zihusu likungumanyo la judo, wokaona namna ndjema he namna kaudi iCOSIC waendesa zihazi zinu wakati kao libuku la hazi lini kawapvolalo kablani ya uja tu hamwa monano unu, be wapvolalo wakati kao ndo wawaswili hamwa nyumba ya iCOSIC. Tsi nde namna zabidi zifanyishihe. Kaitsi haki, hata ukao ridje sur place ngeri nikwa document ya mtwalaa ndrongoo za mali hama ndizo. Tsi haki. Ila tsi kidhwamana, izo kazirendwa. Sha mbe se yanu mazoea ya kihatru ya kikomori, rielewana, haya rendelea, riwaswili namna, rikubaliana sontsi pia. Eka heli ya proposewa ze nafasi zo zibuha rangu. Ze nafasi zibuha ya ufanya, ze ndrongoo zandzo zifanywa ni Comité Olympique, ngamfikiri lazimu riferesheana. No eka zifanyishiha, lazimu riwareme makotsi, wakaya apvo wafanya izo pvoko kazidjaka ufanyishiha. Na hunu ya makungumanyo wanatwamba kabisa na iCOSIC, he namna kaudi wadjihabilia amba watsaha wasaidie tu isport ya Komori, pamoja na idaula ya Komori, hamwa mkabala wa onajao, hunu kawasasidza twama, ili wawasaidie ne sport ya Komori, ijo ende mbeli. Zihusu mkabala wa iboli ya wantru washe hunu Olympique ya Moroni yo kaisiti hata mana wakati unu, wontsi wampara wasimshinda. Na harumwa mwiso wa mfumo unu, hususwani mfumo bilini, washindi tu lishama la Ipanasco lalawa harumwa muji wa Male, ha magoli 7 ha 1. Na hunu Olympique ya umuji wa ezi wa Moroni wakati unu, wana nukta 15 harumwa matshi ntsanu kaudi wasteza. Apvo harumwa lidangadzo kaudi lijao, hususwani mfumo wa sita, hunu watsoenda harumwa umuji wa Ikoni wanu kao, watsolahikiwa wamoja na itwamaya ya umuji wa Itsandra. Pvondze ha ufupvi ze nyitsaguzi za mawakala zende na ufanyishiha harumwa yentsi ya Zimbabwe ha hawa ya amani. Hunu ye janibu ya siasa yungao mhono ye yezi ndo wahundra wo ushindzi wadja wa mwando. Shini ye boîte noire yahe ndege ya 737 yawaliha yikana zaidi ya wanadamu 132 yende na uparihaniha. Côte d'Ivoire watriya ndziani barnamaji ya upvama wo na uhifadhwi wo msiru nao wende na uwaha nyihura ili uhifadhwi wandru watsi utowe manani. Swadri Said na Mohamed Mwinyi Ali Albinos wafanya utasi habari. Hamwe ntsi ya Zimbabwe hunu lisuala la yankiba ndo lela kabaoni harumwa utsaguzi kao ndo waendelea twifo muntsini. Wasi ritsaha tu amba zivoti zatru zini shinde zije na mavuna kao ndo riatsaha wakati kao hunu ritsaha ndzia na mbwana zangina za husu tu na wana na indza zijue zinge ndziani. Hunu ya maesha yo kayasi mangu tatata, maesha ya hula shuntu mfano, na wasi hunu na djau ritsaha tu wandru walishe zibarnamaji za hanyu nyenyengi, wakati kao hunu wakazi wastambi handza, na taabu zangina kao ndo ziwarema utu harumwa ya maesha yao. Wameho pvandru wangu ntsano ne zindzia zifanyilwe hunu wakazi wapare maji washinde wanwe, wapare na djau na umwenge wa électricité. Hunu mbwana ya husu tu zintsaguzi zini itswawana baina ijanibu kao ndo ilo harumwa yezi, ani nde ZANU PF, pamoja na coalition kao ndo yapingwa na mkizimbeli wa MDC na nde Nelson Chamisa. Na madhwamana wa zijanibu ndribwavu kao ndo zilo harumwa intsi ya Zimbabwe, wao washindi wafanye kampanyi yao harumwa mikabala ya intsi pia. Na ya makswada ya kampanyi ini, ndo upara wengi wa mawakala kao ndo yapasa tu waje wake harumwa intsi ya Zimbabwe. Na upara zintsaguzi zini, kayistashiwa tu amba mtru ana djirima amba wandru wasimpvendza, be yistashiwa he namna kao ndo makandida watsopara tu ye mikabala mbali na mbali kao ndo yahe harumwa intsi ya Zimbabwe. Na hunu bulatsiwaji amba hunu wakazi pia washinde wapare zifurswa na zibahati za hulagwa harumwa zimbawa za matangazo mbali na mbali kao ndo zilo harumwa intsi ha haki za usawa. Na imijarada kao ndo yangihwa wakazi kao ndo wavotiwu ishinde ilolane na wakati kao ndo wantru walio, na huwana tu na ufujari kao ndo urema utu intsi ya Zimbabwe wakati wa nyitsaguzi. Na zivoti zini zendelea harumwa mikabala mingi kao nde opposition walo na nguvu wakati unu, ziwenese hamoja na wataalamu mbali na mbali, haurongoa tu amba zinyitsaguzi zini, mkini hazike sawasawa na za umwaha wa 2018. Yinu barnamaji indjia oharumwa onkade wa uhifadhwi oulanga wa msiru oharumwa intsi ya Côte d'Ivoire, hususwan ndo harumwa emabuho ya msiru yazingiza omdji wa ezi wa ankiba wahe ntsi inu na ndaiho Abidjan. Na owakati unu wataalamu mbali na mbali ngwendeleao na hazi za hundra mabaho ha briquet ili wahifadhwi omsiru, na zihazi zinu ngazishangiriwao ni wandru wahifadhwi hususwan majeshi ili udunga pvapvo na pvapvo omwendelewa wahe zihazi zinu. Ho hifadhwi omsiru unu, iyo ndrongoo nkuu ndrondrondro yabidi itriniwa nvuu ishangiriwa ha msinadi. Ndo heshelezi za wadja ukaya, oharumwa emaha 50 ralaniyo hudja, le bavu la Abidjan liparihani ha ukaya lo mengoni mwe mabavu yahe ntsi ya Côte d'Ivoire, waendelea na hazi ndjema ya uhifadhwi omsiru, namna ikao mafunvu 80 oharumwa 100 yaho msiru harumwa le bavu linu yahifadhwiha tsi bahi, ngayo na ndrongoo zindji zifanyao outajiri waho msiru wa Côte d'Ivoire. Ndo heshelezi za wadja ukaya, hazi hama nda zinu ulawana ne madhwamana wahe yontsi ngazipasiwao zifanyishihe harumwa mabavu mandrwadjina, nao waonesa wadja ukaya ho hifadhwi omsiru ili ubarikisha ulanga mwema, zinu wadjau zo usaidia ounono, na zinu wadjau zo utsongeza pvwabuha hazi ya ufanya obure wahe mashababi uredjei dingoni, washindi wadjau wahundru hazi za ufanya za uwatsongeza waenshi raoreze ahali zahao. Ifumo raru inde waparwa na iboîte noire ya avion kao nde yapuliha harumwa intsi ya Chine. Na ihabari ini itia furaha harumwa wantru kao nde wafanya uhazi harumwa mkabala unu kao nde avion yapuliha. Na zihazi zo zendelea harumwa mkabala unu kao nde avion yapuha, hunu wantru wasurumia taratibu za kiscientifique mbali na mbali, hautsaha tu wantru wafanye hazi ini ha upelevu ne ya mavuna ya juu yaparuhane. Na hunu ya madhwamana wapvelea wantru mahususu ili weje wendelee na zihazi wakati kao mkabala unu kao nde avion yapuha, hunu ya ardhwi isenda na urelesidza wakati kao ikentsi harumwa mlima. Na wakati unu madhwamana wa intsi ya Chine wahakikisha amba wantru 132 kao ndo waka harumwa i Boeing 737 wakati unu wanakidi ha pia kawasta umoja kao nde avuka. Dhwamana wa China Eastern Airline wanaja waonesa tu amba wakati unu watsandisa kamwe barnamaji ndziani hautoa zihaki za mali hau pvatsu zifamiyi mbali na mbali kao ndo walatsishwa no wantru wao kao ndo waka harumwa i Boeing 737 ini ihusu tu lishirika la China Eastern Airline. Be fumo raru ini, raisi wa intsi ya Chine na nde Xi Jinping wahe mkabala wahe na djau pamoja na ijanibu kao nde ruma i Chine wakati unu, ande PCC, mkabala wao na djau, wende na ufanya na djau mahafali ya urenga msiba harumwa wantru kao ndo wanakidiha harumwa i avion ini. Ye wizara yaheze habari za kiislamu wende na utowa kirasmi billet ne visa ya uruhusu Mohamed Djohoud yadjoka uwakili ye Komori harumwa ye mashindano ya usoma ye Kur'ani ho pvondze. Hazi za urekebesha le pare la EGT zindjiya ndziani nizo ngazifanyiwao no wakazi waho mraya wa EGT. Zinu ndeze mada maalumu zaka zapanga ye taarifa habari yahatru yaho usiku wa leo inu. Nambitse masihu mema ya khair. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.